Chronicle ni na bung som ni lenga Juda kumpipa amazia in vai home apatung in kum som ni lenga a upa ahi a Jerusalem a kum som ni lekwa vai a home a anumin Jehoadan Jerusalem mi ahi topa mit mo in thil hoi ahi a himale alung sim apebu kim ke hi huchi in hichi ahong hi a agam ahong din kip in apa thatu sikhate athat hi himale athate u bel athat ke a mosi dan lai bu atwang te tate ziakin pate asiding u ahi ke pate ziakin tate asiding u ahi sam ke michi amau gi lo na ziakin asiding u ahi chia to pan thu apiak bang in ahi hi amazia in juda te akai khoma juda le benjamin mi teng ain kwan u dung zuzel in sang khat heutu le zakhat heutu te noi a om sak hi kum som ni tunglam teng asim a mi tel tuam te le lum toi thei gal kap thei mi nuai thum a om u hi edom te to kidona wan Israel gam a mi hat hang san nuai khat dangka talen zakhat in agwai lai hi himale akyanga pathian mi khat ahong a o kumpipa Israel se paite na kyanga paikele u topa Israel mi te Ephraim swan te huam in nakyang a haom ke hi ho hile chinleng hang sanin kidona a gamtang in huchilo in zo pathian in melma mai a nang ahon walel sakding pathian in la panpi theina le walel sak theina ani ngal a ahong chi hi huchin amazia in pathian mi pa kyanga ahi le Israel se paite kapiak sa talen zakhat bang ichi tadia oi achi a huan pathian mi pan to pan huai sang atang pi nang hon pe thei ahi achi hi huji in amazia in Ephraim gama akipan a sipai hong paite paikik ding in akhena huai ziakin juda te tunga ahe amawa ahe tak in paikik ta uhi amazia in lunglel lo in mipi lunglel lo in mi te api hia a chiphai zanga a ho wa siar suante sing khat athat uhi sing khat dang juda ten ahing mat wa suang pi vum a apiwa suang pi vum a kipanin ason khemeng meng wa aki tam zan go uhi himale amazia in akyang a galak ding a pailo ding a asol kik sepai ten juda gam khuate Samaria akipan bet horon pha in aswalwa mi sang thum athatwa galak tampi ala uhi huchi in hichi ahong hi a amazia edom te that ahong pai in siar swante pathian te ahon puwa wa apathian te ding in apang sak a huchi in abia wa gimlim te ahal sak chia thi wai jakin amazia tunga to pa he na akwangta a akyang a zolne asola huai mi in akyanga na khut akipan ami te hun khe theilo nam pathian te bang ding ma a zong na hia achi hi huchi in hichi ahong hi a akyanga thu again lai in kumpipa vai hom pa ding in nang ka hon bol wa hia dai main bang ding a na hin na tan ding na hia achia huchi in zol ne in pathianin hichi bang a na hi ziak le na thil na le kathu hil na nangai khiak lo ziakin nang hi manglung sim in anei chi kathei hi achi a adai ta hi Israel te to kidona hujin juda kumpipa amazia in thu hil apoma Israel kumpipa jehu tapa jehoahaz tapa Joas kyanga hong di kimaya tua in iki ending chi in mi asol hi Israel kumpipa Joas in Juda kumpipa amazia kyanga Lebanon tanga Sidar Singh kyanga kapa ziding in natanu nei sak di chi in athuka ka huan Lebanon tanga gamsa ahong paya ling ahong chilpu gop hi nang ngai di edom kazo nachi a nalung sim in
na ki sathaya na ina omkin ken mai in nang le juda gam nangon asia na nang dia poi ding thil bang ziaka to kheding na hi chi in mi asol hi himale amazia in angai henwam ke ya edom te pathian te azon ziaka juda gama amel mate u khuda apiak theina ding a pathian hi a hi huji in Israel kumpipa Joas a ho towa juda kumpipa amazia to juda gam bet shemes a kimai to in aki entang nge uhi wan Israel te sangin juda te tan ahoi tan ahong sezo a michi amau in lam chia ta apaita uhi Israel kumpipa Joasin bet shemes a juda kumpipa a ahazia tapa Jehohas tapa amazia aman a Jerusalem apia Jerusalem kul Ephraim kul kongpi a kipan kul ning kongpi tan in tong zali tak achim sakhi huan topa in le kumpipa in ago koi khomna a dangka eng le dangka le tuyum bel suan omteng teng ala a hen ta kol tang ding te to huan Samaria kholama apai kik non ta hi amazia sina huchi in juda kumpipa Joas tapa amazia bel Israel te kumpipa Jehohas tapa Joas sinungin kumsom lenga adam lai hi amazia thil hi dangte abul apan atop tan in ngai di juda kumpite le Israel kumpite thugel na bu a gel a hi keimo huchi in amazia in topa zui atop san tak in Jerusalem a tha asom wa lakis a ataya himale huwa a mi adel sakwa waya athat uhi aluang sakol in apwawa apile pute kyang juda khopia avui uhi